Ida informasaun ida-ne'e de'it, i ami hatene katak la iha informasaun seluk ne'ebé mak atu dehan la'ós fali fuan. Tanba médiku sira liuliu ita-nia médiku sira ospitál esplika klaru kedan, klínika, tuir klínika nia esplikasaun, no mós oinsá esplika mai ami nu'udar la'ós ema klínika, atu komprende. Ne'e duni, la iha took buat ida ketak husi saida mak doutór sira dehan. Oinsá prosesu atu família ho sira-nia Kona-ba prosesu funerál nian, hanesan ita hotu hatene, ohin ita simu iha aeroportu, depois de aeroportu, ita sei liu kedas ba sede CNRT, ita iha oras 1 ka oras 2 iha sede CNRT, depois ita liu ba presta omenajen iha Parlamentu Nasionál. Tanba Apá Dusa rasik uluk hanesan mós vise prezidente Parlamentu iha governasaun hira liubá. Depois de ne'e ita sei liu mós ba presta omenajen iha Konsellu Veteranus. Depois de Konsellu Veteranus, sei lori fali mai uma iha Tasi Tolu. Durante kalan ida, ohin kalan ita sei hadeer hamutuk iha Tasi Tolu, ho komunidade família sira Tasi Tolu, i aban dadeer ita sei iha misa iha kapela Tasi Tolu. Depois de misa, ita sei lori kedas ba Gleno, aban dadeer, depois de misa ba Gleno. Iha Gleno ita sei hadeer kalan ida, tanba uma maka Gleno. Depois de Gleno, Bainrua dadeer ita sei misa iha parókia Gleno. Depois de Gleno, ita sei lori ba haloot iha Aiseu. Aiseu nu'udar fatin ne'ebé maka fatin moris nian, maibé nu'udar mós hanesan fatin rezisténsia nian. Tanba ne'e maka hamutuk ho família, veteranus, ho família hotu-hotu ne'ebé envolve, ami deside dehan ita lori ba haloot iha Aiseu. Maibé nia prosedimentus sira kontinua hanesan erói, kontinua hanesan erói. Maski fatin maka ketak, maibé prosedimentus protokolu sira-ne'e ita halo tuir funerál erói ida-ne'e.